Aku lagi di sawah, guys. Kamu lagi di mana? No, kan di sini tuh panas banget kalau di sawah ya. Kita ini apa namanya? Kita kepanasan kalau di sawah ya. Guys, kamu itu enggak apa namanya? Apa sih? Apa sih? Nah, itu kan ada angin cukup gitu kan. Kita lagi ke kebun Benteng Suri. Tuh kan ada Benteng Suri tuh. Tuh kan banyak bentengnya. Kan. Berarti itu asak, asak. Kan. Sakit. Udah dulu ya guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya guys. Assalamualaikum.